Ko mātou ngā MC Ngias. La. Nei rā te kaupapa ko te reo Māori e He taonga tuku iho nā ngā tīpuna. I te whakawā mātou i tētahi o ngā whakataetae kapa haka o Te Rangitaiki, ko Thomas tētahi o ngā kai whakapāho mō te rangi, i te hari rōpū māua ko Edward. Ana i tā mātou whakaeke mai te atamira i mea mai tēnei, haramai ki tōku taha. Ana ko mātou ngā MCs mō te rā, ā, so i tāpiri atu te kupu ngia ki muri i te MC, ana ka hū mai ngā MC ngia. Mana tangata, mana motuhake Tōku reo, tōku oho. Ahakoa te whakapapa ko te Ā, nō Piritata ngā rōpū e rua, nō Te Whakatōhea Te Whānau-a-Apanui, ā, ko Ōpōtiki Mai Tawhiti, ā, māua ko Tākerei, ā, ko tēnei ko Te Whānau-a-Apanui. Ahakoa, ā, ka toa wēnei ia wā, ā, ko te, ko te mea nui i te otinga mai o te rā, ko te whakapapa, ko te, ā, whanaungatanga te mea nui. Tōku māpihi maurea, tōku reo, tōku whakakai marihi. Nā whai kōrero, nā whakapapa e. Ki te whakangahau, ki te tuitui i te takata i runga i te harikoa. Koira wā mātou whāinga, ā, wā mātou aronga, wā mātou hiahia kia noho tahi, kia ngahau i te iwi, kia harikoa, kia puta rā anō tō tātou reo. Tēnei ngā tau e tū atu. Nā te mea ko nā mahi ahakoa he waiata, ā, he katakata kōrero i te reo Māori, he akiaki i nā rangatahi, ā, hei aha, kia, kia tipu ai rātou i roto i tō rātou ake ao Māori, kia whakamanahia te reo Māori, kia whakamanahia nā mahi kapa haka, ā, koira tō mātou tino whāinga i roto i wēnei mahi. Tararara, ra, ra, tara, tararara, ra, ra, tara, tararara. I te whitinga mai o te rā, ka. Mēnā kai te āhua taka ā-roto tō wairua, nā, ko te waiata te mea hei whakapiki i a koe. Ia wā kua haere mātou, nā, kua haere mātou te rōpū nei, ngā tokotoru tapu me kī, hei whakapiki i te wairua o te hunga e hia ana te mātakitaki, o te whakarongo. Mēnā kai te āta takahia tō, tō, tō wairua, ana, me waiata, waiata kia puta atu ki te ao. Haere mai.